Mae Cymru yn llawn tai hanesyddol o bob cyfnod, ac yn y gyfres yma, mi fyddwn ni'n edrych ar gartrefi Cymru drwy'r oesoedd. Be allwn ni ddysgu oddi wrthyn nhw? Be maen nhw'n dweud wrthyn ni am y cyfnod y cawson nhw'i hadeiladu? Gyda'r bwriad o agor y drws ar hanes ein cenedl drwy bensaerniaeth. Bydd y ddarlunwraig ar hanesydd adeiladau Bethan Scorey yn ymuno â fi ym mhob pennod i rannu ei gwybodaeth a'i doethineb. Mae gan bob tŷ ei stori. Yn yr rhaglen yma, fe fyddwn ni'n trafod y cyfnod Sioraidd, un o'm hoff gyfnodau pensaernïol. Bydd y daith yn dod i ben yma yn Pantig Villa, ond ni'n dechrau ym mhlasty ysblenydd Llanecheuron. Cafodd y Villa Sioraidd hyfryd yma i adeiladu gan y Cyrnel William Lewis yn 1790. Gyda rhywfaint o'ch help yr arian gafodd y drwy briodi corbeta Williams Powell o stad Nanteos. Roedd y plasty yn nwylo'r teulu Lewis tan 1989, pan gafodd ei adael i'r ymddiriedolaeth genedlaethol. Ni wedi cyrraedd y cyfnod Sioraidd nawr. Beth yw hanes yr oes yma? Wel, tan y cyfnod hwn, roedd Cymru'n cael ei ystyried gan y Saeson yn wlad eitha gwyllt ag estron, efo iaith a diwylliant ei hun, tirwedd eitha peryglus a dim ffyrdd call. Ond dechreuodd y canfyddiad yna newid ychydig yn y 19th ganrif. Felly, yn gyntaf, sylweddolodd bobl fod gan Cymru potensial diwydiannol enfawr a buddiodd gŵr busnes Cymreig a Saesneg o'r diwydiant hyn. Ac yn ail, newidiodd y canfyddiad am y tirwedd yng Nghymru. Dechreuodd pobl ystyried mynyddoedd a'r adfeilion y cestyll yn rhamantus a darluniadol picturesque. A dechreuodd teithwyr i ddod i Gymru hefyd a ffyrdd call gael ei adeiladu. Un pensaer amlwg ar un gynllunydd y tîm John Nash, mae un enghraifft arbennig iawn yn dywe. Ydy, felly oedd John Nash yn gweithio yn y steil neoglasurol. Felly, cyn y cyfnod hwn, oedd y steil glasurol yn dod o'r Eidal drwy gwledydd yng Ngogledd Ewrop. Yma oedd yn cael ei wynedu a'i cyfuno efo steilau canoloesol i greu adeiladoedd tipyn yn wahanol i adeiladau hynafol yr Eidal. Ond erbyn y cyfnod Sioraidd, oedd modd i bobl a penseiri fel Nash mynd i'r Eidal i weld yr adeiladau hynafol a chymryd ysbrydoliaeth yn uniongyrchol. A mae hwn yn enghraifft perffaith yn dywe. Mae wedi cael ei godi fyny o'r Eidal a wedi osod yng Ngheredigion yn dywe. Un o'r pethau nodweddiadol neoglasurol am y tŷ ydy y ffenestri Venetian yma. Felly, tair ffenest, a mae gan y ffenest ganol pen siap bwa. Ond edrychwch yn ofalus, ydych chi'n gweld bod y ffenestri ar yr ochr chwith y ffasad yn ffug. Mae gennyn nhw wydyr, ond maen nhw'n hollol ffug. Ac oedd hwnna mwyn cadw'r cymyseredd a'r catbwysedd yn y prif ffasad. Dyma un o'r esiamplau fwyaf cyflawn o dau Nash yng Nghymru. Cafodd y pensaer John Nash ei eni yn Lloegr, ond oedd ei fam yn Gymraes, ac fe fi'n byw yng Nghaerfyrddin rhwng 1785 a 1796, pan gafodd gyfle i ddatblygu ei steil pensaernïol. Aeth ymlaen i yrfa lwyddiannus yn Llundain, ac mae'n enwog am roi ei stamp ar Regent Street a Phalas Buckingham. Beth bydd y pwrpas parlwr? Wel, hwn oedd yr ystafell eistedd anffurfiol lle fyddai'r teulu'n dod ar ôl pryd o fwyd, chwarae piano, ymlacio. Yn yr ystafell hon, mae bwysedd a cymyseredd yn parhau, felly gwelwch mae yna dau ddrws yma, ond dim ond un sy'n go iawn, a cwpwrdd ydy'r llall. A wedyn, nodwedd diddorol arall yma ydy y wal siap bwa ar un pen. Tu allan i'r villa mae'r waliau'n hollol wastad, ond tu fewn i'r villa mae'r ystafelloedd yn llawn siapau diddorol ac yn ysgwyl, fel petai oedd Nash yn cychwyn efo bocs solid ac yn cerfi allan yr ystafelloedd. Oedd gyda geiriolaeth gyfan dros y cynllun? Oedd, erbyn y cyfnod Sioraidd, da ni'n dechrau gweld penseiri proffesiynol. Roedd un pensaer efo cyfrifoldeb dros bob dim, hyd yn oed ar ddiniadau mewnol a weithiau y dodrefn a'r gerddi hefyd.
Un nodwedd ddiddorol arall fan hyn hefyd yw'r golau, wrth gwrs. Mae yna lot fawr o olau yma, dwi'n se? Ie, un datblygiad pwysig pensaernïol y cyfnod Sioraidd oedd defnydd y ffenestri codi / windows oedd yn gadael digonedd o awyr iach i mewn i'r stafell. Oedd e am i bob ystafell cael olygfa gwahanol ac i bob ystafell derbyn golau naturiol ar adeg gwahanol y dydd. Felly oedd y cynllun yn gweithio bach fel cloc, fo'r ystafell frecwast efo golau'r bore, parol efo golau pnawn ac ati. Ac allan o'r ffenest hon, da ni'n gweld eglwys sy'n, sef eglwys yr ystad. A pwy ddilyniodd hwnna, ond nash. Felly nid yn unig oedd ganddo fo rheolaeth dros y cynllun, oedd ganddo fo rheolaeth dros yr golygfeydd hefyd. Dros y byd? Ie. Dros y byd i gyd, ie. Wy'n gwybod bod ni ddim wedi bod mewn hir iawn, ond wy'n credu bod wedi ffindo'n hoff ran o'r tŷ, sef fan hyn, achos bod fi'n gallu gweld popeth. Ie, da ni yma yn wrth craidd y tŷ fel petai. Bellach oedd y neuadd wedi esblygu i mewn i gyntedd, ac oedd Nash yn hoff o rhoi y cyntedd a'r grisiau reit yng nghanol y cynllun. Felly roedd mynediad i bob stafell ar y llawr waelod a'r llawr cyntaf yn uniongyrchol. Oedd dim angen cerdded trwy yn y stafell i gyrraedd y nesaf ac ymlaen. Ie. Ond i'r perwl na wedyn, bydde ti'n disgwyl i'r drws ffrant i'r tŷ yma fod yn syth o flaen y grisiau fel oedd y drefn, wrth gwrs, mewn tai Sioraidd o'r cyfnod. A fanna, bydde ti'n disgwyl i'r drws ffrant i fod, neu fe? Ie, ond yn ei filas roedd Nash yn hoff o chwarae o gwmpas efo'r cynllun, ac oedd e'n dueddol o cuddio'r grisiau o gwmpas y cornel i rhoi surprise bach i ymwelwyr. A mae fe'n hyfryd fel mae e nawr, mae'n rhannu'n ddwy fyna. Mae golau naturiol uwch i benna. Ydy, oedd y grisiau dal i fod yn nodwedd bensaernïol reit pwysig, bellach ddim yn dyngor holl ffordd i fyny at yr atig, dim ond i'r llawr cyntaf, yn rhannu'n ddwy. A ie, Nash yn chwarae o gwmpas efo golau naturiol eto, a mae fel petai'r golau yna'n denu ni fyny i'r grisiau. Ie. Fi ti newid yn meddwl nawr, hwn yw'n hoff ran i o'r tŷ. Ydy o'r llysen yn hyfryd? Ydy, felly dim ond wrth cyrraedd pen y grisiau, da ni'n gweld ffynhonnell yr holl olau naturiol yna yn dod lawr. Mae'n mor fawr, ynddo fe? Mae fel twll yn y to, mae'n gwybod. Dim ond bod y ffenest i'ch chi benna. Ond mae'r haul yn dyla'r patrwm o fewn y rim, ynddo fe? O, hwnna'n hyfryd. Mae yna ddwy brif stafell wely yn y tŷ yma, Bethan. Ti di anwybyddu'r ddwy ohonyn nhw, a dod y fi stafell llawer llai am ryw reswm. Beth yw'r reswm yna? Oes, mae yna dwy ystafell wely, brif ystafell wely, un i'r arglwydd ac un i'r arglwydd S. Ac mae gan y ddwy ystafelloedd wisgo ensuite. Ond dyn ni wedi ffego mewn i'r bwdwa fan hyn, oherwydd y siap hirgrwn. Pan ydych chi'n cael y drws siap bwa yma tu ôl i fi, mae'n hollol hirgrwn, mae'n ystafell anhygoel. Ie. Pam bod wedi gwneud y siap yma ta? Wel, jyst chwarae gwmpas efo siapau eto waliau hollol wastad ar y tu allan, ond pan ydych chi'n dod mewn, mae'n cynnig surprise neis. A beth da ni'n gweld fan hyn ydy addurniadau lot fwy ysgafn. Oedd John Nash yn hoff o ddefnyddio siapau i addurno stafelloedd yn hytrach na addurniadau mawr swmpus. Mae un dyn nhw'n y celfi yn ffito mewn i'r cilfachau hanner crwna, ydyn nhw? Ydy, felly mae rhan fwy o'r celfi yn y tŷ yn dyddio'r bedwaredd ganrif o'r 15, ond mae rhai yn ystafell hon yn wreiddiol. Ia, a gafon nhw darnau o dodrefn wedi comisiynu yn arbennig i weddi efo'r cynllun. Mae hwn siwr bod nhw'n wahanol iawn i lle oedd y gweision yn byw, sydd ni'n meddwl. Ydy, gawn ni weld mae yna gwrthgyferbyniad enfawr rhwng yr ystafelloedd y teulu a rhai y gweision. I ni tu ôl i'r tŷ fan hyn nawr yn yr ardal y gweision a'r morwynion, yndyn ni?
Ydyn, felly erbyn y cyfnod sioraidd roedd y bwlch rhwng y teulu a'i gweision wedi cynyddu. Oedd disgwyl i weision fod yn anweledig, deud y gwir, doedd dim fath beth a gweision uchel eu statws bellach. Felly y tuedd oedd rhoi'r gweision mewn adain hollol ar wahân i'r tŷ. Ac oedd hwnna ddim yn bosib oherwydd dyfeisiad y system cloch. Felly system o clychog o amgylch y tŷ a cloch fwrdd yn adain y gweision pan oedd y teulu'n galw oedd modd i'r gweision gweld pa stafell oedd yn galw. Ie. Mae wedi gynllunio'n hyfryd, yn dweud? Ydy, felly 2 rhan o dair y tŷ cyfan ydy'r ardal hon. Ond fyswch chi byth yn gwybod yn edrych ar y tŷ o'r blaen, achos mae'n pensaerniol yn anweledig, felly dyna pan mae glyfar oedd nash, really. Ie. Ond ti hwn yn rhyw ardal wasanaethau hefyd? Ie, hwn oedd peiriant y tŷ fel petai, felly yn ogystal â ystafelloedd cyhoeddus fel y gegin, neuadd fwyta'r gweision, oedd gennym ni ystafelloedd ar gyfer tasgau penodol y gweision, felly i cadw y storio a chygeinio bwyd, a wedyn ar gyfer tasgau fel smwddio, pethau fel yma. Dyswn ni'n digon hapus i fyw yn y tŷ yma. Ie. A fi? Wel, nath 10 cenhedlaeth o'r teulu Lewis fyw yma'n digon hapus a cyfforddus. Ie. Mae fy nhaith yn mynd â fi i blas Pantaderi nesaf. Yn ôl yr hanes, mae sawl teulu bonheddig wedi byw ar y safle, gan ddechrau nôl yn 1289, gyda gŵr o'r enw Hywel ap Madog. Ac yn wahanol i Lanau'r Cheiron, mae'r tŷ yma wedi ymestyn sawl gwaith ers y cyfnod sioraidd. Mewn â ni i'r cyntedd, ac mae'n gynnes braf yn hyn. Wi sicr wedi dod trwy'r drws iawn, achos ni'n gallu gweld y nodweddion sioraidd yn y siap y drws i faint i drwch a'r hinges hyfryd, wrth gwrs, a ymwedig hwn y clo. Mae gyd y perthyn i'r cyfnod sioraidd, ond erbyn hyn mae'n stafell sydd yn perthyn mwy felly i'r 60au neu 70au, yn ôl y papur wal a hefyd y celfi lled fodern sy'n yma. Mae'n hyfryd i weld y bwrdd crwn yma fan hyn ar y carpet. Mae hwnna fel sef yn ganolbwynt i'r stafell yma, a stafell groeso yma erbyn hyn. Ond dyna ni, ein ni yma i drafod hanes tai yndyn ni, ac i ni'n gallu gweld fan hyn datblygiad y tŷ yma dros y canrifoedd o'r cyfnod sioraidd drwy'r cyfnod Victorianedd, ac mae pob cyfnod wedi rhoi rhywbeth i'r tŷ, a iddi wedi addasu i bob cenhedlaeth sydd wedi byw yma. Erbyn hyn, Anna Raymond a'i chwiorydd sydd wedi etifeddu'r tŷ yma, sy'n bellach yn cael ei redeg fel busnes teuluol. Bu'r tŷ yn nwylo teulu Bonedd Colby tan 1973 pan brynodd taid Anna y stad. Wel Anna, ti ydych chwiorydd sydd wedi etifeddu'r tŷ yma nawr. Dweud wrthyn ni beth yw hanes y lle? Oedd nain a taid fi wedi prynu y tŷ yn 1973, achos o'n nhw eisiau'r tŷ ar ffarm, achos ffermwyr wyn nhw. A nathon nhw troi fe mewn i bed and breakfast. A gych chi wedi cadw peth o'i celfi nhw yma hefyd, nhw fe? Oedden ni wedi cadw rhan fwyaf bod ni'n gallu, so fel mae'r fordydd yma wedi dod o amser nain a taid. Yn y bar fan hyn? Yn y bar. Nhw greodd y bar hefyd? Ie, nhw roedd y bar i mewn. Blynedd yn ôl, bod nhw'n arfer serfo drinks ac yn y blaen, ond nawr mae gwestiwn ni yn aros yma a stoco fe hunain wedyn. Ie. Ond mae'n gych ta ci fel ffermwyr, oedd hwn, so mae'n dipyn o fenter i redeg y lle yma, dwi'n dweud? Oedd yn fenter ar y pryd, achos oedd ddim llawer o bobl, dim ond prynu, oedd nhw'n dechrau dy mewn i turistiaeth. So oedd yn newid mawr i nhw mynd o ffermwyr i cael bobl yn aros yma wedyn. Wel, dyma'r stafell fwyta, neu'r stafell wledda, digon o le i byti 10 ar 20 o bobl eistedd rownd y ford hyfryd hir yma fan hyn. Mae yna 2 ffenest fawr, nenfwd uchel unwaith eto fan hyn. Ac i ni'n meddwl yn y bwlch yma fan hyn, falle mae dyma oedd y drws ffrynt gwreiddiol. Mae'n edrych ychydig bach yn rhyfedd o'r tu fas,
bod y drws ffrant mewn tŷ sioraidd i un ochr. Cliw bach arall ynglyn â lleoliad y drws ffrant yw, mae'r hinges ar y shutters fan hyn wedi newid rhyw chydig. Mae'r hynna'n wahanol iawn i rai sydd fan hyn. Hinges sioraidd yw'r rhain, wrth gwrs. Falle bod hwnna'n gliw ychwanegol. Wedyn uwch yn penna ni enghraifft arall o siwm mae ffasiwn yn newydd erbyn hyn. I ni'n dadyrchuddio pethau mwyn i dangos nhw. Mae'r prenia yma uwch yn penna ni dyn nhw riod i fod i gael ei gweld. Hynny yw, bydda lath yn plaster ar ei traws nhw i gyd. Dyna beth yw'r hoelion, dyna beth yw'r steinio yna yn fan acw. I ni gyd yn tyfu, ac wrth bod ni'n tyfu, mae'n chwaith ni'n newid. Mae tŷ yn datblygu, mae pobl yn newid. Awn i fyny'r grisiau nesaf ac i'r estyniad sydd i'r dde o'r tŷ sioraidd gwreiddiol. Mae'r adain yma yn rhyw ffug sioraidd mewn gwirionedd, ond y ddiddorol iawn mae yna ddrws ar dro yma hefyd, yn debyg i'r un nash a welson ni yn Llanecheiron. Mewn yn ni ystafell weli yma, a mae y llawn mor fawr ar barn a lawr star. Mae'n anferth o le, dyw e? A mae'r nenfwd yn uchel hefyd. Digon o le gan o'r parti. A ffinest fawr yn edrych allan dros y llyn a'r lawnt draw yn acw. Dyna'r ffinest sioraidd fwyaf wedi gweld yn y mywyd. Ond dyw ddim yn cyd-fynd gyda gweddill cynllun y tŷ. Ond dyna ni. Mwy o gwestiynau a dim digon o atebion. A dyna'r pleser i ni'n cael drwy deithio o gwmpas tai Cymru, dy fe. Dyma'r gegin yna. Eich chi'n cadw ambell i beth yma o gyfnod eich mae'n gych ty ci hefyd. Mae'r hos dillad yma fan hyn a'r clychau, wrth gwrs. Odyn, ni wedi trial cadw popeth fel y cymeriad y tŷ i wneud y bach mwy diddorol a hefyd, wrth gwrs, mae fe'n sentimental i ni cadw. Ni'n cofio defnyddio hwn gyda nain, rhoi dillad lan. Mae hefyd wedi'i glychu yna'n gweithio. So ni'n arfer gosgi nhw yn y stafelloedd a wedyn hala hi'n wyllt achos bod ni'n cadw canu'r cloch. Ond mae'n hyfryd i gadw fe, ynddo fe? Mae'n atgof o gyfnod a fi, ynddo fe? Wel, na fe. Mae pobl wastad yn sylwi arnyn nhw. Ie. Sut ych chi'n teimlo nawr ar ôl chi wedi gorffen y gwaith, ynddo fe? Sut fydda'ch myngu yn teimlo amdano fe? Fi'n credu bydde nain a taid yn bles iawn i gweld bod ni'n defnyddio fe, bod pobl eraill yn ymweld â'r lle a bod e'n cael ei cadw y ffordd mae'n cael ei cadw. Awn ni fyny'r arfordir nesaf i dre Aberaeron i weld tŷ sioraidd gafodd ei adeiladu gan ffermwr cyffredin. A fi wedyn yn gartref i gapten llong o'r enw Moldif. Erbyn hyn, y cynllunydd Ann Hughes a'i theulu sy'n byw yma. Wel, dyma ni yn Panteg Villa. I ni eisoes wedi gweld enghraifft mwy o'r cyfnod sioraidd yn Pantederi, yn aml lawr, a ffenestri dirifedi, ond mae'r ffasiwn ar stel sioraidd hefyd yn dod mewn pecynnau llawer llai. Fel hwn yr enghraifft, yn fyr ac yn sgwar ac yn ciwt. Wedi godi yn 1834, mae'r tŷ yn dilyn y patrwm sioraidd. Mae yn gwbl gymesur, 2 stafell lawr fan hyn, a 2 arall lan grisiau, a hefyd y cyntedd yn y canol. Ni'n gwybod mae hwn oedd y gegin oherwydd y bachau sydd yn yn enfwd. Rhai i ddal cig, a wedyn rhai eraill draw fan acw i ddal dillad mwyn sychu nhw, wrth gwrs. Ond beth sydd yn syndod am y tŷ yma, ac yn y stafell mae'n arbennig yw, pwy mor fawr yw e? Pan i chi'n edrych o'r tu fas, mae'n edrych yn bach, ynddo e? Ond mae'r stafell mae'n anferth. Ac wrth gwrs, digon o le erbyn hyn i fod yn lolfa yn addas i'r unfed ganrif ar 20. Soffas cyffyrddus, rhywbeth o weirach fan hyn ar y ford yn y canol, teledu yn y cornel. Perffaith, ynddo e?
Hyd i wedi gweld y ddwy stafell nawr star? Wel, dyma'r ddwy i fyny grisiau hefyd yn ôl y cynllun arferol Sioraidd, wrth gwrs, a cymesuredd yna. Ac mae'r cynllun Sioraidd yn mynd â ni tuag at y byd modern, fel petai, cynlluniau modern. A mae'r ffordd mae'r perchnogion fan hyn wedi addurno'r tŷ yma hefyd yn fodern iawn. Defnyddio hen bethau, enghraifft, dros y garej fan'na tu ôl i'r gwely. Y skis yma er mwyn wneud ystol allan ohonyn nhw, ond hefyd tra'n parchu beth oedd yma o blaen. Y plaster ar y wal draw fan acw wedi piclo'n berffaith i'r cyfnod pan godwyd y tŷ. Beth ych chi'n licio beth yw'r cynllun Sioraidd, Ann? Dwi'n hoff iawn o dau Sioraidd, fel llawer o bobl. Fi'n credu mae proportions hyfryd gyda ti bob amser mewn tŷ Sioraidd. A dwi'n eitha hoffi'r symmetry ti'n cael rhan amla hefyd. Tŷ bas nes i gwmpo mewn cariad achos mae'r tŷ yn debyg iawn efallai fydde wedi bod yn wreiddiol. Pam brynu tŷ yma felly? O'n i'n hoff iawn o'r lleoliad y tŷ o fewn y dre, ac hefyd, os gwrs, golwg y tŷ, ac y potensial oedd yn y tŷ. A beth oedd y potensial yna, felly? Fi'n credu potensial i gadw yr ochr Sioraidd o'r tŷ, ac ond wedyn ni gobeithio rhoi stamp ein hunain ac rhywbeth falle'r mwy modern ac yn siwtio anghenion ni yng nghefn y tŷ, heb golli yr teimlad a'r golwg Sioraidd o'r ffrynt y tŷ. Oedd rhaid troi estyniad oherwydd oedd y tŷ yn rhy bach. A dyn ni wedi trio creu mwy o ole ac stafelloedd mwy mawr ar y cefn, ond hefyd creu defnydd o'r ardd. Mae wedi bod llawer mwy costus, oherwydd bod ddim gyda ni dir gwastad, ond mae hwnna wedi creu falle potensial i greu rhywbeth arbennig mewn ffordd arall. Yeah. Wel, dyma'r gwrthgyferbyniad rhyfeddau, camu allan o fwthyn 2 up 2 down o'r 40au ganrif ar 15 mewn i'r byd modern, i'r 11 ganrif ar 20. Wedi cerdded lan y grisiau o'r gegin i'r llawr cyntaf, ac eto, allai gerdded allan fan hyn drwy'r drws yma i'r ardd. A tu ôl i mi wedyn, mae yna stafell wely fan acw. Ond i lawr yn ni, rhyng y cypyrdda yma fan hyn, coridor cwbl cyfesur, a chi nod arall i'r cyfnod Sioraidd. Mae hyd yn oed mesur y planciau fan hyn yn Sioraidd, maen nhw'n 8 modfedd yn ytrach na'r 4, modern wrth gwrs, a tu ôl i'r cypyrdda yma wedyn, mae popeth wedi guddio. Ystafell ymolchi, cypyrdda gwisgo ag ati, mae pob dim yn gudd. Pi po, dyma fi, diwedd y daith, a nôl yn y tŷ greiddiol. Ie wir, diwedd y daith yn fy hoff gyfnod pensaernïol, llawn cymesuredd a llinellau glasurol. Ond, fel ni wedi gweld fan hyn yn Panteg Villa, mae'r stael yn benthyg ei hun yn naturiol i ddatblygiadau cyfoes hefyd.